Igama lakhe nguYolande sithi kwelokuqala ndinovalo thatha sibeka phakho imizuzu mingaphi na wasondeza kwimizuzu elishumi emveni kwayo intsimbi yethoba sibe kanti ngolo hlobo siyangena siyaganqanza sibe kanti siyangena sizibulisela ke kumakhaya ngamakhaya kwiindawo ngeendawo niphulaphuleni kuzo ngaphambili isikolo sakhe abayoki Visara FM igama lenkqubo yimbaduli kungolwesibini entsukwini ngomhla wokuqala kwinyanga kaTshazimpunzi kumnyaka ka-2025 inyanga yesine lechuncembeke ekunyakeni iyinyanga equlathe izinto ezizisa uluntu kananjalo nabantu kwimeko yokucinga ingakumbi njengoko inyanga apho kuye kujongwane khona nesifo ekuthiwa xa sibizwa hayi mani ngabona autism ngibona ukugama English jeni ligqola ligama linishiya kweli cala kananjalo ne-World Health Organization kwakunye nelizwe loMzantsi Afrika elathi labe kanti lifumana inkululeko yalo kanye kwezi nyanga ezinye zezinyanga kwezinye zentsuku eziye zibe phakathi kule nyanga injalo ke le nyanga yakhe yaba nguye ke uApril uTshazimpunzi sibe kanti ngolo hlobo singena ke nathi ke siganqaza ngokwasethotholo yinyanga le apho liqala khona ithotholo kuzo zonke izitishi ubunokuqaphela kwizitishi ezininzi iqalile ke ngoku inyanga xa kuqalwa ngoApril kananjalo naseburhulumenteni ndandigqibele unyakamali uqala ngeli xesha kodwa ke singekho lapho ke thina kungolwesibini entsukwini sibe kanti siyangena sizibulisela kumakhaya ngamakhaya kwindawo ngeendawo niphulaphuleni kuzo ngaphambili esikolo sakhe uba yiyo ke Visara FM igama lenkqubo yimbathu igama lomsasazi ndinguLuthando kaStock igama lesikhululo iVisara FM heza kumazomoya ku-90.6 yoqabela phaa ku-99.9 megahertz nalapho ke singena khona namhlanje sisiza nolunye uchungechunge lenkqubo imbathu yakho njengoko sowuyazi nalapho sihlala khona ukuze sibe kanti siyancokola ngezinto zemo yentlalo ingakumbi kwipolitiki yoMzantsi Afrika eziphala phambili kananjalo nezaa zinto sithi xa sizibiza zii-current affairs iindaba esiye sithi ke thina ke siziphathele zona nalapho siye sikrwece egqini abahlalutyi abaphuma izandla nalapho bafika khona phakathi kwekhaya basidlisa imbatho sibe kanti siyakwazi ukufunda izinto ezithile ingakumbi ngemeko yoMzantsi Afrika ngokuphela kodwa kwizinto zonke ezinoqala zenzeka apha ekhaya kodwa kuyanyanzeleka sitsho sithi usinceda uqaphele le nkqubo inaso sakhono sokuvusa umnyele kananjalo nokuphakamisa amaphaphu kwakunye nomsindo abantwana kwakunye nemveku kwakunye nabo baneentliziyo ezibuthathaka sisibacele ngeli xesha babe kanti bayasondezwa emundlalweni kuba ulwimi lunothi lisetyenziswa apha lungabaphazamisa koko singalikhuthazi kananjalo zoqaphele zonke izimvo ezithi ziphalaza apha izizwe zeVisara FM sezingabani nobani unikwe iqonga khona ukuze abe kanti uphalaza izimvo zakhe phakathi kwekhaya okweVisara FM kukuba unike kubani na elo qonga aphalaze izimvo zakhe kwimo yentlalo khona ukuze sibe kanti siyakwazi ukulungisa ekhona kumbhexesho siyintloko ondima ukutsho ndikuLuthando kaStock mna ndingumqadi ndikudikela kanoni kantsabane kankovane kanomatyala kanaqengelekile kamadlinkwana ngayihlanzi kadili kamqatha wolensi kanzala ngumatubhane ngumawuso nkomo sibomvu ndiphakathi kwekhaya ndikubhexeshela ke inkqubo yakho ndingenagxike naxanasi kananjalo nginenazo nezagwelo zokukhetha kwakunye nomkhethe kodwa ndingamcingi kundela laphi nawe umenyiwe ku-0738491740 nalapho ungena khona ukuze ube yinxanye yenkqubo isithathe yonke loo nto sibeke phaya kwimizuzu ishumi lesithathu lemizuzu emveni kwayo intsimbi yethubo namhlanje sikuphethele nelinye ukhona uphuma izandla nguye umntwana katata omkhulu uba uswana ozawusincokolela namhlanje njengomhlolityi ophuma izandla eMzantsi Afrika ngendima ezithile ingakumbi kwilizwekazi lepolitiki yoMzantsi Afrika niyakhumbula ke ekuhambeni kwethu nani sihambe sazofikelela kwindima yokubana uhlahlo lwabiwo-mali loMzantsi Afrika elathi lathwa thaca nguye kobekekile utata uEnoch Godongwana ongamele ezomnotho kwakunye nemali yoMzantsi Afrika kukhona amajingi qhiwu nezinye zezinto ubona kunyuswe i-VAT value added tax kusithiwa inganyuka ngo-0.5 iphinde iyonyuka ngomnye u-0.5 njalo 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 zonke ezi zigaba kwavela amanye amaqeqele sithi ibana ngaba ingathi thina singathi kodwa kuba uswana ozahamba nathi kule mihlaba kodwa apho sikhona sisithi sijonga indima yamabango kwimibutho ethile kwi-GNU ekhaba ukupasiswa kwebhajethi yomnyaka ka-2025 ngenxa yeVAT abanye besithi makukhangelwe enye indlela ngenxa yendlala eyombathe abantu bakuthi kukho umbutho othi rhoxisani amanye la masolotya omthetho nize nawo apha ukuquka i-land expropriation without compensation i-NHI kwakunye nezinye esithi yenzani idini ngezo khona ukuze thina sibe kanti siyakwazi ukunixhasa ibu le nto ithetha ntoni singazibona sibuyele umva kwakhona kwindima yohlahlo lwabiwo-mali loMzantsi Afrika ziziphumo zendimaliselo yomanyano kurhulumente olu ingabe iqinile ngoyipolitiki yoMzantsi Afrika kodwa uzophosa mani ukhona uba uswana kwizindawo esibethela amadlala ehlaba esiva eventshula ephethe isilanda eshushe iqoqe iveza zonke zibhentse zitatsala zizibheke pha ingathi ngoyemyem ngosopitsho ovela bathi paha bethu nano uba uswana ibeke pha ivele icace ca ubana ngaba sithetha ngantoni kananjalo sakuthenzisa lapha
yonke ke loo nto isithethe phaa kwimizuzu yeshumi lesihlanu le mizuzu emveni kwayo intsimbi kabanayo abayeke intsimbi yeshumi intsimbi yethoba bethu ndani ndiba nemincili ke xa zancokola noba uswana kwelo cala uba uswana ndiyathemba uba kumkani wam sowulunga kwelo cala kweli xesha ndisajongileyo phaa uba uswana elunga nevidiyo yakhe ilunga sizokwazi uba sibe kanti siyancokola Ndifake ividiyo okay. kumkani wam mandibulele kakhulu ngexesha lakho kananjalo mandikubulise uba uswana kuhle kunjani. Hayi noko besingekaboni into Mqwathi, sibulise kakhulu kubaphulaphuli beVukani Community Radio. Bawuswana yazi andiyazi noma mhlawumbi kundweba ndibana ndikubona ndithi Thixo nanku bawuswana ku-XWMX ndithi Thixo ngase nam ndifake isandla ndithi nam ungathethe na madoda kwelo cala ningandilibali yabona uba nihlaba kakhulu uba kodwa masiyeke bawuswana nihlaba kakhulu bawuswana nantsi into namhlanje isiphethe apha kubonakala ubana ngaba ingathi zikhona izithebe zengxoxo ezibanjwayo okumbutho othile uhamba ucela inkxaso ubana ngabe madoda sincedisini ngamanani khona ukuze sikwazi upasisa le bhajethi kukuthi niyawadinga wethu amanani and la wethu amanani yenzani idini nantsi inyoka yobhethu yi-land expropriation kwakunye nala NHI rhoxisana ezaa zinto sizonixhasa thina kudlala undiza apho okanye ipolitiki ifikile okanye nani kucingelwa amahlwempu bawuswana suthenze silapha nje awuswana mantokuniki. Enkosi Mqwathi, uba ngaba besinokuthi owona ndoqo wengxabangxaba ekhoyo nokungavisisani kwamaqela ezopolitiko epalamente ngebhajethi, eyona nto ingamandla kunyuka kwe-VAT nonyuka kwe-personal income tax. Okay. Ngoba ayiyo-DA yodwa ebikhalaza, ne-EFF ne-MKP nabanye bebekhalaza. In fact abaninzi bayayigxeka i-ANC ngokuza nale nto ye-VAT. So apho ke ngoku i-DA, okay mandiqale kule ndawo, ukusuka apho ke ngoku inantsika i-Action SA noHerman Mashaba oyikhokhelayo baye bayixhasile phofu namhlanje, bathe bazayixhasa ngomso in the vote. Bayixhasile kwikomiti namhlanje, bazayixhasa nangomso kwivote ibhajethi ye-ANC uba mayipase, and then give the ANC bayinike 30 days into yoba mayenze iinguqu zoba ichithe laa 5% VAT, ingabikho laa 5% VAT. So kwavunyelwana ngaloo nto ke ngoku. Xa ithetha ngomso uMinister of Finance awulindele uba athi ibhajethi iyapasa and babe bekhona ngenene abantu abazayivotela. Sigqithe ke size kwaba be-DA, le nyoka yobhedu uthetha ngayo. I-DA ngomatshansana abathile phaya kwikhabhinethi kule nto yale GNU. Apha onke amaqela noba i-Action SA noba yi-EFF noba yi-Freedom Front Plus noba leliphi na iqela kuxoxwa ngebhajethi. Into exoxwa ngayo apha yibhajethi. Bona babona uba i-ANC ingathi isengxakini, mabanyebelezise ezinye izinto ezibahlobanisa noTrump, ngoba bezento bebezixoxa noTrump ezi bebesithi if i-ANC iyazenza bawutsho baxhase le bhajethi ye-ANC, ezifana noba makutshintshwe i-land expropriation ifane naloo land expropriation ithethwa yi-DA. Kodwa ke ndiyafuna uyithetha Mqwathi, icace into yoba uStandard Bank eyona yenye yeebhanki ezona zinkulu kakhulu eAfrika, iye yakhupha uxwebhu olukhulu oluthi i-Land Expropriation Act esayinwe nguRamaphosa ilulungele uqoqosho lwase-South Africa. Akukho ngxaki ezawuvela kule Land Expropriation Act, ingakumbi nje babona bengabantu ababolekisa imali kubantu abathenga umhlaba namaplazi njalo njalo. So loo nto ke mna indinike into yoba loo nto ithethwa i-DA akusafuneki siyinanze ngoku, ngoba abona abantu bafaka imali emhlabeni ngobunintsi bayo abafana no-Standard Bank bakhululekile, umoya wabo ukhululekile nge-Land Expropriation Act.
inantsika ibhibhidla nje amazinyo i-DA xa ithetha ngaloo nto. Then ke ibe yi-NHI neBella Act ebebesithi ke loo mithe ne-BEE actually loo mithetho ke befuna i-ANC ivumba izayitshintsha okanye iyiphelise eminye yayo. Into ke ngoku ebingadibananga nebhajethi, zange kuthiwa xa kuyothethwa ngebhajethi kubekho umntu ozathi makuyochithwa imithetho esele iqulunqiwe yapasiswa elizweni. So ibiyimbudede kwasekuqaleni, and ke ngoku abanasupport bashiyeke bethukisela this evening beshwabulela i-Action SA kuba isapote i-ANC kule komiti bikhona namhlanje phantsi kwamfo ekuthiwa nguSongezosi. Enkosi. Nkosi, yeba uswana khawume mani ke singcole kakuhle. Akungebi mhlambi sibona impawu zobulovane apha kwe-ANC yomasolo gxebe kwi-Democratic Alliance apho xa inyathele ngapha ifuna ufana nangapha kuphantsi. Ndibuziswa into lento, ndibuziswa kulaa nto uba yayike yanyuka apha isithi yolanda i-FBI makuphandwe le ANC ndini kwayona xa inelungelo lokubana ngaba zonke izinto zibuye yathi yona isapota umongameli wayo. Ingaba sibona loo nto nangoku apho bafuna uxhasa into ezawubhenefitha bona kwakunye nabangqowankulu babathandayo? I-DA isebenzela ongxowankulu, isebenzela isizwe esimhlophe abelungu, isebenzela ii-interest zase-Amerika, zase-UK nee-interest zasentshona ngokubanzi. Ayisebenzeli inkululeko yomntu omnyama wase-South Africa. Yiyo loo nto uba ngaba uyijongile isoloko igade icala noba ngabe uyawusithela ngomntu omnyama ithi isebenzela umntu omnyama, kodwa elona cala ijonge kulo kuba makuzuze yona. Mandicacise le nto ngolu hlobo. Inantsika i-proposal, a correct proposal yenziwa i-Business Unity South Africa, le nto ekuthiwa yi-white monopoly capital. But there must be no increases in taxes in South Africa. The new government, the new coalition, the GNU must not have any increases. Any type of tax must not go up. EDA now ithetha the same thing, but ebunyanisweni noba babeyithethela ntoni ongxowankulu loo nto, ebunyanisweni xa ufunda i-economics esemgangathweni, this subject ekuthiwa i-economics ufunda yona uqobo lwayo, uyafumanisa uba enyanisweni i-economist esezingqondweni bekumele uba nayo ithi ii-taxes ze-South Africa mazinganyuswa, mazingaphinde zinyuswe futhi kusukela ukuya phambili. So i-DA ke ithetha loo nto. Ama-comrade wona kwelawo icala nawo anabanye abantu avana nabo nahambisana nabo njengoba sithi makunyuswe itax. Kha into endizakuxelelayo uba ama-comrade kule game ayaphazama, ayikho le nto ayithethayo. Le nto ayithethayo is not in favor of the nation of South Africa, into yokunyuswa nayiphi na itax. Akho tax ifuna unyuswa, ayikho altogether from an economic perspective. So i-DA ibe nalo lakha yoba le nto iyithethayo ifevarishe ongxowankulu uba mazinganyuswa zonke itax, iphinde ifevarishe nabantu abahluphekayo. So iyawusithela nangamahlwempu ke ngoku, ayizuthi le nto ibithethwe ngongxowankulu kuqala izawuthi hayi le nto siyithetha kuba sifuna usindisa amahlwempu ekuhluphekeni. Seyisithela ngaloo nto. Enkosi. Nkosi, isithathe ke loo nto sibeke phakho imizuzu ngamashumi 24 phangona sithi ke licala emveni kwayo intsimbi yethoba. Abuya kuqala uvula ithotho lakho masukamkela uphulaphula ungaphambili esikholo sakhe iVisa FM. Igama lenkqubo yimbatho sihle nayo uba usone kweli cala sihlalutya imeko nanjengoko sesiqaphela ukuba iphinde yakhona kuyaxoxiswana ngokupasiswa kohlahlo lwabiwomali. Nalapha eminye kukho amaqela athi le ndima yeVAT ayithethisi. Nalapho ke sibona umbutho othile i-Democratic Alliance xa siphuma phakathi sithi wona ke xa kukanye ibambeni xa kulapha thina singaninceda xa kwingxaki uba ningasusa nje phana phaya thina sawunincedisa. Bawuswana nantsi enye into endirhalela kuyiqonda intamantoni le nto ngale GNU njengoba sekubonakala uba ezona ngxoxo zi-crucial because indima yohlahlulo yebhajethi kurhulumento kwakunye nalaa nto idla ngobanjwa masithi umzekelo xa umongameli egqibothetha kubekho apho ku-question and answer ayophendula epalamente umongameli ngesipitshi sakhe besenzile. Nalapho amaqela ezopolitiko kahlaba amadlala
kanjalo njalo yonke loo nto. Intama ntoni lena yobana sibone bangoku elona qela belikade likrokreleka ubana ngabe bengamelanga umbutho othile walala ngubanye nalo, ubonakala ukunqaxa kwindlela yabo. Nyhani likhona elithemba bebekhala ngalo ofikile Mbalula ukuba eminyakeni emihlanu izawudibana le GNU and it will work in favor of abantu abamnyama. Njengoko sesibona nyhani ubana ngaba bathetha le nto sifuna uyiva, ibe ke njengoba bethetha le nto sifuna uyiva bencwase ezinye izinto esingarhaleli ukuzibona. Ezikhona izinto esingarhaleli ukuzibona abazincwasileyo, kodwa le bayithethayo yona yinto esifuna ukuyiva. Bukhona ubudlelwane esibonayo busizo okanye singayibona ipotyakala? I-GNU, aba bantu bapha kwi-GNU akho namnye ofuna uphuma kwi-GNU. Baphakathi kwembeleko nomhlaba kumandi pha, ngoba every day unikwa imoto uhambe uyokhampeyinela ipati yakho, because abasebenzeli i-GNU aba bantu xa ubajongile. Umntu xa iphuma pha uhamba ayopromota ipati yakhe, which means bafumana i-financial support yocampaigner for ipati zabo. So abazuphuma kwi-GNU. Secondly, ngenxa yendlela ekuyiyo ngoku, asikho isizathu noba nabani na angabikho kwi-GNU. Ngoba xa ukwi-GNU ungena phaya uyosebenzela le pati yakho, awusebenzeli uba uthi uphantsi kwe-ANC okanye uphantsi kukasibanibani okanye utheni, basebenzela bona. So ayikho njalo. Now ingxaki ke ngoku esikuyo umhlaba wonke nalapha eSouth Africa, njengoba kude kwayogxothwa nobawo uRasool, Ibrahim Rasool obeyi-ambassador yaseAmerica, kukho ingxaki ekhoyo everywhere, yonke indawo ikhona le ngxaki. Ingxaki ekhoyo ithi abelungu babuyele kwezaa ngqondo umhlaba wonke, kwezaa ngqondo zasenza uba benza i-colonization of Africa before bazoxutha imihlaba, umlungu bambeke ngaphezulu. Laa nto ithi make America great again, apha eSouth Africa ifilosofi yayo ithi make apartheid great again. Kwabo bantu abaphaa kulaa GNU kukho abantu abasebenzela uba yonke into echitha i-apartheid neyenza umntu omnyama abe sisigculelo sokudlala belungu, loo mithetho izama ukuphucula umntu omnyama mayipheliswe. I-Democratic Alliance, i-Freedom Front Plus, i-AfriForum, i-Solidarity nezinye zisethubeni, including ukusebenzisa le process yebudget, lokokuba bezamela into yoba loo mithetho ibinothi iphuhlise umntu omnyama mayitshitshiswe, ingaphindi ibe khona. Kodwa xa iphindile lavela elinye ithuba apho kwabona kwangaxeshanye bekwazi uziveza ingathi bafuna uthethelela umntu omnyama, kodwa isiphumo ibe kukuba uzawutya bona, bazawuphinde bathethe ingathi bafuna ukukunceda wena mntu uzuthi ke uba kanti ulele awuwazi uba kubethwa baphi, umane uhamba usapota ngapha, uzawuva xa sebekubeka ebhentshini bekukeyina bekusebenza uba eyi kanti bisizapha le. Bawusana phambi kobana sithathe abaphulaphuli, makayive umphulaphuli. Udinga ivoti inkxaso engakanani obekekileyo uba ugodongwana uba mayipase le bhajethi kananjalo? Akho ubeshota nge-6 votes ugodongwana, uyifumene i-6 votes unayo, akashoti nganto, akho nto ashota ngayo ugodongwana. So ipasile ibhajethi? Ibhajethi ipasile kwikomiti namhlanje, so iya epalamente ngomso, but esiya nje sele ezigodlile zikuye iivoti ugodongwana. So akho nto, iDA yiyo le nto iDA uba ngabuya kwi-intanethi ngoku uzofika iDA ibhizi iyathukisela, yoyisiwe iDA. 073 nawe ke siyakumema ke ngokumphulaphula usibuzele uhlabe esivivaneni kananjalo okanye uhlaba amadlala kwingxoxo esinayo kwela cala. Ukhona Bawuswana ekusiphendulela uhamba nathi kule mihlaba. Okugqibela nje Bawuswana womema abantu kweli cala, khazikrobisele Bawuswana, ibe bengazifumenanga ibizawuthetha ntoni? Ibizawuthetha ukuthi sibe sinobona mhlawumbi kuphindwa singenayo ibhajethi, kuphindwe kuyoqalwa phantsi, kuphindwe kuyoxoxwa, okanye ibikhona enye indlela yo-aproacha? Ikhona, yabona laa nto ubuyithetha ekuqaleni yoba financial year starts on the 1st of April. Umthetho uthi ibhajethi
they have 6 months to approve the budget, ne? So, which means that for the first 6 months, they can use the old budget. So, asina crisis yobi departments asizubana mali yokusebenza. Yokuqala funesa akho crisis. Dona sinangxaki sinayo actually. Ngokomthetho. Okwesibini, uba ngaba ibudget ayipasanga eyecabinet okanye ye-GNU, iparlamente iyavumeleka ngokomthetho uba icele ke ngokuba mayiziswe eparlamente yonke laa nto yenziwe iparlamente ingenziwa icabinet. So kuba ke ngoku izawupasa ngomso ibudget akukho problem, asinayo loo ngxaki, akho ngxaki sinayo Bawusi. Enkosi kakhulu Bawusana, masibathatha bangene kweli cala 0738491740 ufuna ubusa ntoni wangena ulwazi njinga lwayibhala kweli cala esithi lwazi njinga sengicela undibulisele kuBawusana undibusele Mqwathi ithetha dive kusithwa i-EU ne-China zikwinkxaso-mali ezinike uMzantsi Afrika. Ingaba laa nto Bawusana iyasihlangula ekujanyelweni ngesikhondo zamehlo nguDonald Trump? Enkosi kakhulu. Khandive noba i-EU bisiphe imali mna Bawusana. Ndiphi kanti kwenzeka ntoni kweli lizwe? EU ne-China No. Kaloku xa sizawuthetha ngeento ze-EU ngoku noDonald Trump isibuyisela kwi-G20 loo nto leyo. Okay. Iyasijamelisa kakade because ngela xesha bekwi-G20 apha i-EU iye yapleja imali ezithile zoncedisa iSouth Africa kwimiba ethile, including i-clean energy, into ezifana introduce i-solar power stations, green power stations, njalo. Loo nto leyo iyasijamelisa nguTrump uba xa sifumana abahlobo abangabanye nabantu abasixhasayo abangabanye iyamqumbisa uTrump. So akujiki. Okay, masithatha omnye kweli cala. Molo Mqwathi, nomhlalutyi wakho kweli cala. Molo Bawo, sikuphendule naye. Ndicela undiqondele kuBawusana umongameli kulena yokuba abe kanti isithi ofisi yakhe akangxamanga ngokukhulula omnye unozakuzaku omtsho ubheka eMelika. Ithetha ntoni le nto? Ayingxamisekanga le ndaba lena yokuba yona i-DA isithi makuye uTony Leon yezezinye zendlela zokuncumisa ungqowankulu okanye zizinto nje zobetha imandi lepolitiki icokolwa ngabantu apha? Kakade nyhani khawusolo undikhumbuza Bawusana, yintoni ibangela sibe kanti asikamkhuphi kunozakuzaku omtsho okanye akafuna nofunwa ba? Okwangoku besingenawukhawuleza simkhuphe unozakuzaku because into yokukhetha unozakuzaku inemithetho yayo, inomthetho actually kufuneka ulandelwe. Okay. Kukho ii-processes zaloo. Okwesibini, laa nozakuzaku besimthumele eAmerica ngaphambili sedagxothwe nje, khange afumane not even one chance since his day of appointment uba athethe norhulumente waseAmerica. Bebengamamkeli nomamkela uba bathethe naye. Okwesithathu, uRasool nje wayengunozakuzaku phaa, ubeqale ngoJanuwari wamkelwa nguBiden, le president iphelelweyo. uTrump zange amamkele, zange afune uthetha naye, wayengamfuni from day one. Now wamgxotha ke, emgxotha ngaphandle kokulandela iprocedure, yaqonda, emgxotha nje esicatweni. Now loo nto ithetha ukuthi ke kwangaxeshanye njenganamhlanje sivuke kusithiwa there are some companies zase-South Africa, i-aviation companies, ezingasavumelekanga uba zizise impahla e-United States. Saphinde seva maybe 2 days ago into yoba iAmerica ayisayamkela iSouth Africa kwi-military training programs zayo. So izinto ezingenabubele ziyanda ezenziwa eAmerica izijolise kwiSouth Africa. Kodwa ke neSouth Africa nayo kwela icala iyatsho uba nala matyala besiwafakile against i-Israel enantsikeni kwi-International Criminal Court nakwi-ICJ asizuwayeka. Ithetha ukuthi ke ngoku noba ungangxamela ukuthi uthumele unozakuzaku phaya, izinto ezenzekayo azithethi uba unozakuzaku wethu uyawukhawuleza ukwamkeleka phaya, kusafuneka ke kubekho iintshayelelo ezithile. Okay, masithatha abagqibela kwaba babhalileyo, sizongena kwabethumele i-voice note esithi lona, njengoko Mqwathi nivumelana noBawusana ukuba i-Democratic Alliance ihlabe esikhonkosini ngale VAT inyuka kangaka kungekho misebenzi,
zizasinceda zona ezibhela nezibill. Okay, unofuna ukuthi bhela bill. Okay, le bhela bill kwakunye ne-land expropriation ingamanyelwa nje ithotywe le VAT kuba thina sihleli kungekho misebenzi. Ndiyabona uba ulahla ithemba usenalo ulahla ithemba uthi kungcono kwaFaro kunase kule ndlela usa kuyo Moses. Yeah. I-DA yoyisiwe Mqadi, so into ebithethwa i-DA ngeBela Act ne-expropriation bill nazo zonke ezo zinto ayinamsebenzi, yoyisiwe i-DA. Besendiyicacisile ke into yoba besingekho nesidingo soba i-DA ifuna usixoxisa ezo zinto, ngoba ezo zinto bekumele uba zixoxwa phantsi kwesinye isihloko ngenye imini, hayi phantsi kwebhajethi. Ibhajethi izawupasiswa with a 5%, 0.5% increase ngomso, subject to a 30-day review. By the 1st of May izawube ikhutshiwe la 5%, ingekho itax ekhulayo emva koko ngenxa yesivumelwano esiphakathi kwaMashaba kwe-Action SA kwakunye ne-ANC. I-VAT nayo nayiphi na itax ayililo ixesha lokonyusa itax nayo nayiphi na itax elisikulo ngoku. Nangaphambili nakwiminyaka for the next 30 years akho sidingo sokonyusa itax eSouth Africa, sikho isidingo saloo. Enkosi. Okay, phambi kona ndithathe ilona uzawunke kule VN Bawuswana. Kutheni Bawuswana? Bawuswana ngokuyi-understanda kwakho le nto ndimncinci, bayinyusela la madoda anyusela nto le VAT. Yinto le nto ibangela uba bade batshiseke ekunyuseni le VAT kangaka? Hayi Mqadi, le nto ngathi ngoyeka kuba sawuthuka abantu. I-VAT iqale ngo-1978 kusithiwa i-sales tax iyi-4%. Basoloko beyenyusa seyithi ku-15%, kodwa akukho nto iphuculwe kwenyusa kwe-VAT. Kuthiwe ke ngesiXhosa ngaphandle koba sawuthi abantu bazidenge, kodwa isiqhelo siyayoyisa ingqondo. Asikho isizathu esibhadlileyo esinothi from 1978 uzofika ngoku kutsho kwaphucuka ntoni emveni koba benyuse i-VAT abantu baseburhulumenteni. I-VAT, ukwenyuka kwe-VAT from 4% to 15% was wrong from day one. It continues to be wrong today, and it must be stopped and never repeated again. Hayi, masibathathe sive kweli cala. Ndiyakroka ngumbathana lo mbathana mandikwamkela. Molo msasazi nabaphulaphuli nomhlobo wam apho umntakaswane bayethe. Masiqale kule ndawo mhloba. Kukho into esiyilibalayo emhlaba uhlangene. Into yokuba akukho nto ichitha isidima somntu njengendlala. Umntu ungamvimba yonke into, ungampanisha nangayiphi indlela, kodwa ungampanishi ngendlala. Yiyo laa nto kuze kuve kusithiwa kukhwela qhalo lithi ikati ilele eziko, subibonakalisa ubunkedama nobuhlwempu nentlungu ebangwa indlala. Ndiye ndithi ke xa ndithetha nee-politicians sincokola, ngase sichitheni ixesha elininzi, spend more time sithetha ngoku-improva i-settlement yabantu basemhlaba uhlangene. Sijongene ne-socio cohesion yalapha emhlaba uhlangene. More than into basilwe sibethane ngejokhwe phaa ekhansileni, ngeli xesha amanzi engekho apha entlapha okanye i-sanitation iblokile kwenye i-department, ayisisebenzeli loo nto msasazi. Emva kwale 30 years kwakungekho mntu owayelindele into yoba singaqhawuka phakathi. Ukubonisa into yoba ukuthetha oku akubalulekanga, kubaluleke ukwenza impucuko yabantu ibheke phambili emhlaba uhlangene. Emva ko-94 sasingenabo abantu abanale ntetho ithi ngexesha le-apartheid kwakukubi, kodwa
kwakuphilwa kodwa imisebenzi yayikhona, kodwa uqoqosho lwaluphucukile, abantu bephangela. Loo nto ibanika abantu into ethi ke ngoku sekukho abantu abathi ngoku bhetele kwaFaro. Sasingenazo ezo ntetho Msasazi. Sasicula ingoma enye sisithi waqha ukujinga abantwana bedlala zemka inkomo amagwalandini. Loo ngoma yokuba sohlukane ngoku sekukho abantu abathi bakhumbula kwaFaro ibuyiswe kukuba thina abantu abakhokelayo sichitha ixesha elinintsi sipuca singenayo indlela ethi ezaa zikimu zakudala mazivuleke, ezaa fem zakudala mazivuleke, masibize ii-economies zingene ngaphakathi, laa 40% we-unemployment simdrophe down, laa 5% we-economy wawukuzizi makabuye even more. Sispenda most of the time kwiinto ezincinanana ezingafunwayo ngabantu basemhlabuhlangene Msasazi. Msasazi, abantu basemhlabuhlangene bayafa indlala. Abantu basemhlabuhlangene abasahoyanga nayiphi into, bafuna umuntu onobasiza ngentlutha qha. Ake ndime Msasazi. Inkosi kakhulu Mbathani. Bawusana uyibambile? Ndiyibambile Mkwathi, ndibulele kakhulu kuba uMbathani. Nantsi mna into endizayicebisa ke kwaba bantu bebonke nabe-DA nabe-ANC nabanye, kuba inyani iyafuneka xa singabanye. Inyani ke uyithethile naye uMbathana qha ndifunwa nje uyigxininise. ISouth Africa ukuzawufika ekupheleni kuka-2008 i-GDP growth rate yethu, ukukhula koqoqosho lwethu nokukhula kwemisebenzi bekuhamba ngendlela efanelekileyo. Ngela xesha bekuphethe ubawo uThabo Mbeki, kuphethe i-African National Congress eSouth Africa. Into ethetha ukuthi ke into yokukhulisa uqoqosho nophuhliso nemisebenzi siyayazi, besike sayenza. Phambi kokuba siyeke ke ngoku loo ndlela yokwenza, siyawuqala le yongantweni, yomahlalela, yokungenzi into kwamakhompyutha, uba kuvele kungenziwa nto. So akukho ngcebiso ndinoyikhupha ngaphandle kokuba abantu aba abakule age yootata uMbathane nabanye bebekhona ngelaa xesha bayayazi inyani, namaxwebhu aseburhulumenteni ayayicacisa into yoba beke kwakho ithuba apho beke kwakuhle kweli lizwe phantsi korhulumente we-African National Congress. Makubekho ke ibuyambo elithi matata masiziyeke indlela zasebumnyameni, sibuyele kweendlela zasekukhanyeni ebesike sahamba kuzo ngaphambili. Enkosi. Inkosi kakhulu. Maniphinde ndithatha abanye abangene nge-voice note, ndizothatha abangeleyo bangena kwelaa cala lakhe uFacebook, sive uba bathina bona. Masithathe nomnye sive ukuthi molweni ekhaya. Molweni Dade Msasazi nendwendwe lakho. Utata Swana kwakhona ngale mini, ndiyavuya uba ndiphinda ndiniva newuphethe umcimbi. Ndicela Dade Msasazi ukundibuzela apha kuTata Swana. Yintoni isidingo soba urhulumente asifunele uboleka imali eleli hlobo, ezi mali kuthiwa zii-350 siphiwa zona, siphelwa nje basitye singaphangeli? Yintoni isidingo saloo nto? Xa urhulumente esenza dom, ngokweyam imbono usenza dom uba singabi namakamva oba thina sibe nezindlu zethu nabantwana bethu sibashiye benekamva lezindlu zootata babo, more than uhlala kwezi ootata bethu bangaphambile babekhule behlala kwezi zoorhulumente be-TBV state like iTranskei, Ciskei njalo njalo. Because xa ndijongile mna urhulumente le ndawo aboleka kuyo le mali asipha yona senza dom ngayo singabantu aba-over than i-35 years, sawuze siphangele phi nini? Angathathi ezaa mali adibanise kule VAT athetha ngayo, ndingayazi uba nenjongo yeVAT yintoni. Endani athathe laa mali avule umsebenzi osisigxina bonke abantu aba-over than i-35 years basebenze permanent phantsi kogovernment,
because sikwi-age endala yokuba sawuqashwa phi sawuthini ize sibe siyaphangela because nophuma esikolweni kuyafana xhomekeke kule 350 Yho, ingathi usenza dom west singayiboni indlela yokuba yintoni le nkululeko mane bethetha ngayo kule palamente. Yilaa nto mna ndithi isisombululo kutshintsha ivoti ke sivotele umhlaba. Mhlawumbi umhlaba xa inoba ngokarhulumente nabantu bakarhulumente bawutsho bayazi uba ziintoni ezikarhulumente ziintoni ezomntu ongengorhulumente ukwenzela abhatale lungengorhulumente izwe lethu. Enkosi tata ndiyabulela nguGayiya lo uthethayo. enkosi bawugaya bawusana naku ugaya unikhumbuza uphekeza kulaa filimu kaphekeza inqandaba kusho inomsindo le ndoda yemadoda inomsindo le ndoda bawusana naku ugaya khona bawusana phambi ngoba umphendule khawuyaleze nje lapha bubutyatyutyu bantoni bawuzana bani obuba emveni kweminyaka engama-35 bawuswana apha elizweni loMzantsi Afrika uyadiklerisha ubana ngaba amathuba angaqasheki ambalwa bawuswana kwenzeka ntoni apha imithetho ethini kodwa bantu ukunike bawuswana naku ugaya unomsindo ndiyamoyika mna imbudumbudu nembudede eyenziwa yi-African National Congress mvanje ukusukela ku-2009 because akufuneki xa siwabetha ama-comrades sose siwabethe nento angayenzanga. Likhona ixesha apho bebesenza into efanelekileyo yokwakha imisebenzi nokuphuhlisa ilizwe phambi koba bagxothe uThabo Mbeki bebeyenza. Now ingxaki esikuyo ke ngoku kukuba ayinamsebenzi ungakanani into yoba mandithi akho mosharha ayibhekele phi xa abantu benikwa ii-cash grants. Ingxaki uxa abantu benganikwa imisebenzi mandithi mandiyibe ngolu hlobo, let's say okwethutyana kukho abantu abangaphangeliyo kodwa imisebenzi iya ngokukhula iya ngofumaneka. So laa nto yalaa cash grant ke kuthetha uba yenzelwe aba bengekawufumani umsebenzi but nabo bayayibona uba mhlawumbi ingathi iphela 2 years ndibe sendiyofumene umsebenzi. Ingxaki ngoku kukhula inani laba ba-unemployed liyongezeleleka kakhulu kangangoba ngoku i-unemployment sekuyicareer apha eSouth Africa. You can be unemployed until you retire from unemployment. bawusana hayibo yazi benkhali icinga le ndlela uyibeka ngayo yikhariye into yoba unemployed eMzantsi Afrika. Ayikhariye injalo kuba long term unemployed. Umntu uyakwazi uzalwa eSouth Africa without any prospect yoba lo mntu angaze aphangele abe ne-stable job, especially umntu omnyama. So into yokungaphangeli yikhariye yona ngokwayo eSouth Africa. So ke imbambano phakathi kwethu nabantu bezopolitiko namacomrade ngokunjalo kukuba madoda make siyenzeni le nto yale cash grant qha eyona nto nefelisha kuyo nesifuna uyixoxa nekufuneka uba isetyenzwe buyelani kulaa nto yokukhulisa imisebenzi ibikade isenziwa ngaphambili ngoba asizalelwanga kuzoba kwii-cash grants apha emhlabeni. So ke mandiyibeke nje kanjalo imbangi yoba ndingafuni nonaba onantsi kumqwathi ukuba le nto sibe siyibona ngamehlo i-GDP growth rate gqitha ko-5% ne-unemployment sihle eSouth Africa kukho urhulumente we-ANC phantsi kukaThabo Mbeki. Masose ndiyifake le ndawo ngoba kwimbudede endiyivayo kwabo ubuthetha ngabo bale nto kaSizwe Mpofu unantsi kubawo uZuma akukho nto asincede ngayo ekuphuculeni i-economy yaseSouth Africa. Uyehlisile i-economy yaseSouth Africa kwizinga uThabo Mbeki ebeyibeke kuyo. Wafika uRamaphosa wayehlisa kweli zinga beselisezantsi lehliswe nguZuma naye wayehlisa nangakumbi. So awunawuthelekisa igangxa nelinye igangxa. uZuma noRamaphosa akukho nto intle bayenzele iSouth Africa nomntu omnyama. Makungathethwa ngento yoba omnye ukufuneka kufakwe yena okanye kufakwe omnye. Bekumele uba abekho seskimini bobabini ziinkomo ngamagangxa
asingawadingiyo eburhulumenteni belizwe. Enkosi. Inkosi bawuswana. Inkosi bawuswana. Awunabhotile yamanzi apho. Awunabhotile. Masithatha mnye kweli cala simamathi kweli cala. Molo. Molo Mqwathi, Yeah. molo molo Mqwathi. Yeah. Mandibulise ngale mini unoba ususwana apho. Lo tata lowo unenyaniso kakhulu. Andifuni uxoka. Sinengxaki apha Okay. thina. Basibe sikubamba kaba sithathe lo semnxibeni sabuya sibuyela kuwe tata kwelo cala. Yimbathu lena molo nawe. Hayi bo nanko beka phansi bethu yini sentendo thula ixhoko lam kwela 073 849 1740 yimbathu lena molo. What? Yeah. Khondo. Asicenge tata nakunoba uswana khondo ku. Khona nakathi seka. Mathawu ibeke yonke. Akando ingene emva kwakhe. Ilibele ifani yakhe. Akhondo ibaleke njengomhlaba. Umhlaba ke ngulo uphuma imithi ke ngowezisiqembanyana lesinaso apha linyo. Ipolitiki ayinaziphathe lento ngoba yamvuba usona nobushushu naye kwela cala unyanisile abantu babini lo unguzuma wadwaliswa wadwathelekisa abantu bakhe phaa balwa esilwele into bana ma-2020 balwa ukuba ube engafuni ubanjwa ngamagangxa abanophinde bajike. Akho nto odlula umhlaba uMathawu uyibeke yonke uyitye yonke ngalaa ndlela benza ithetha ngayo. Akho nento efuna sisokoliswa zipolitician zisinike ii-350 nezintontoni ukuba befuna into yobana masivotele bona ezi-350 zoba masihlala apha ekuvoteni side siyofa. Nantsi ingxaki yaloo nto asigcino laa nto uba masibheke phambili. Asinabe sicela into yemisebenzi apha umsebenzi. Akekho umntu odala usebenza umntu udalela uba makasebenze umhlaba. Onendlela yokusebenza azisebenze yena nokuthi ukuxeshwa ube nesikofu entanyeni uqeshelwa ibhuku. Xhatsha zonke ngamakomanisi ngelo hlobo ukuba mabebantu abasenzeli into abanaxesha lethu abantu. Xa sinovotela kumhlaba lo mawuwenze le nto sifuna uba wenziwe yona akho mntu ungasebenzi apha. Inkosi Mqwathi. Nomsindo lendoda. Enkosi tata. Nomsindo namadoda ehlapha bodwa. 0738491740. Bawuswana ke wayithetha ke lento last time sithetha mna nawathi lo mhlaba Mqwathi uzawusinceda ezintweni ezininzi sithetha ngale land expropriation. Ndiyabava bagqwala emswaneni namhlanje bathi ipha kulaa mhlaba into. Mandigqibezele kuloba uswana ukwenzele ndizokhawuleza ndibathathe bonke kakuhle ke uzokwazi ubagqibezela. Phantsi koba masipala balapha e-Eastern Cape. Uyofika ubana kuthi kukhethwa i-ward committee. Mandiyiqale apho. Xa ikhethwa le ward committee, i-ward committee is not for a member of the ANC or any party. Yabo. Khethwa nje umuntu okuhlaleni, but bazawuthatha laa mntu bamenze mayibe ne-membership card ye-ANC, including i-PWP funeka ube ne-membership ye-ANC buye uqashwa phaya. Zonke ezinantsikazi ziphantsi kolantsika. And another thing ekufuneka siyijonge sise kakuhle yilena yokubana nxa uqashwa apha uqashwa nge-membership yakwa-ANC. Loo nto ithetha into yokubana laa tribalism iseza ne-ANC apha against thina abantu abamnyama. Akho mntu ine-apartheid njenge-ANC. ANC ine-apartheid kakhulu kodwa siya ku-local government elections bawusiswane nangoku ii-auditors mazingangena apha kookhrizani noonantsika apha sakhe isizwe. Ndiyakuxelela kubolile ngamasela. Enkosi bawusiswane, enkosi. Bawuswana mandukunike aba ubethe nje ndizothatha ukugqibela. Anomsindo lamadoda into endiyiqaphelayo. Umsindo badala. Mqwathi into endimandiyithethe wena kuyawufuneka uziphe ithuba kwezi show zakho sizocacisa le nto yomhlaba nokusetyenziswa komhlaba nokuba ubutyebi babantu base-Eastern Cape bekumele uba sizawubakha njani. Kodwa asinawuvumela into ethi umlungu othile noba ukwi-DA okanye i-AfriForum, iSolidarity noba nguTrump lo mlungu makasithintele into yoba singayisebenzi into yokubuyiswa kwemihlaba nokuphuhliswa kwemihlaba ingakumbi ukuze kuzuze umzontsundu. Asizuyigqiba loo topic namhlanje.
iyawufuna enye imini. Inantsika ke ucalucalulo olungekho semthethweni nolukhohlakeleyo oluthi abantu abathile mabafumane loo masuntswana athile phaya kwi-ward council, kwi-ward committees nakwamasipala, befumana ezo zinto kuba baye bayozithoba baphantsi kwe-African National Congress, kanti abangekho kwimibutho yezopolitiko efana ne-ANC, mhlawumbi abanye bekwi-PAC, AZAPO nezinye, ne-ATM nezinye, bona babekelwe bucala amagqithiqhithi anikwe aba kuthiwa bayi-ANC. Ibe kanti i-ANC enyanisekileyo nayo ayisafumaneki. Abantu abazibiza nge-ANC ziingcuku ezembethe ufele lwegusha ezikwenga isizwe ubusuku nemini, kosakha isizwe kooKhrisani kuligazi, bekwengwa ngabantu abahamba bepritenda bezenza ngathi bayi-ANC, babe bengeyiyo, bengohlohle zabo, behamba benyobisa ngale misebenzi yakwamasipala nezinye izinto. Inkohlakalo ke leyo ekufuneka uba kusetyenzwe into yoba mayide iphele. Inkosi. Inkosi kakhulu Bawusana. Masithathe uMbathane sivale ngaye sibone ubana ngaba siza kunikela kuwo Bawusana wokugqibela oqobo. Ngokugqibela uMbathane masukuthathe. Mandiphinde ndibuye nto zakuthi senguMbathane. Xa ebebuzwa uMinister of Finance into yoba injongo yale tax yintoni, kwesinye isitishi kwezi zitishi zosasazo, uyayazi impendulo yakhe ithini? Uthi abanayo irevenue, le nxili yokungenisa imali eyaneleyo. Yiloo nto ibabangela uba ke ngobenza iilowuni ezinkulu kwizwelonke kooma-land bank, ezi mali zityiwayo apha ibabangela babe nalaa debt ibaxakileyo yetyala abangakwazi ulibhatala. Mamela ke uthini? Uthi le tax inyuswayo inyuselwa ukuba izivale izikroba, babe nemali engenayo eqikelelwa ngonyaka uba ingafika phaa kwi-30 billion ngonyaka. So uthi ke ngoku indlela abayibonileyo uba iyawuhlangula umhlaba uhlangene engxakini okuyo kukuba makubekho le tax. Kuyabuzwa intatheli into yoba niyicinge nini le nto. Uthi abathe bawujonga babona uba akukho ndlela yimbi abanokwenza ngayo. Eyam ke msasazi i-view kulo mcimbi, indlela yokwenza imali ibinintsi. Number one, okokuqala ikhabhinethi yethu yeyomhlaba. It's a national cabinet eyake yankulu ehlabathini. Andiqondi uba ikhona ikhabhinethi enee-deputy ezingaka. Is to cut it down ii-deputies zingabikho, kuthathwe laa mali ifakwe ngxoweni. Okwesibini, is to drop down i-malad administration, yonke imeko ye-corruption iqhawule impiko. Okwesithathu, kukuqiniseka into yoba ezi mali ziphuncuphuncukayo zingadingekiyo zilusi apha ezweni, zingenanto yokwenza kumasolotya athile karhulumente, ziyaqokelelwa ezaa mali zigalelwe phaya. Okwesibini, okokugqibela, kudrotshwe i-expenditure ye-travelling kuzo zonke izangqa zikarhulumente. Xa sube zihambela urhulumento, kukho i-expensive ezi-high. Xa uzawujonga i-accommodation abanazo amalungu karhulumente,
Wesimbathana ndizabuya ndiyigqibezele kakuhle mna nawe xa sendimkhulu amitshini lapha ekhaya ndiripotele ubana ngaba sinomzuzu uba ndikhulule uba uswana mna ndiphinde ndizithathe kulaa cala uba uswana kule ndima sowuyivile nokuvala nje uba uswana ndizobe kanti ndiyakhawuleza ukukhulula sendikhunjuzwa yile mitshini lapha ekhaya ubana ngaba sendifikelele kolo nqana mandikunike tatam. I-tax mayinganyuki kulo nyaka sikuyo ka-2025, even for the next 20-30 years kungaphinde kunyuswe tax. Zininzi indlela zoba imali ingene kwarhulumente, ikhona nesele ikhona engasetyenziswa ngendlela efanelekileyo. So ndinethemba lokokuba nge-1st kaMeyi iyawuthi ifika i-1st kaMeyi yonke loo nto ibe seyiphuhlisiwe uba itax ayizukwenyuka nayiphi na itax. Okwesibini, bazibonile kakuhle indlela zoba izawungena njani imali kurhulumente kuqhutywe kuyiwe phambili. Enkosi kakhulu bamqwathi, ndibulele nabaphulaphuli beVukani Community Radio. Good night. Enkosi kakhulu uba uswana mani, nathi kubulela thina ngethemba ubana ngaba ezibe iintsuku zivuma sawuphinda sikufumane wena kwelo cala. Enkosi kakhulu tata mani. Thank you. Ba uswana lowo exethi kanjalo mphulaphuli kwelo cala.